Pagkat saan nga nagbakasyon na nagiti opisyales sa iti Commission on Election iti probinsya ta Union nga po palang iti kinadto iti trabaho dagitoy. Dito iti pagawag ni Mr. Gregorio Cabanban, election officer dito iling Luna La Union iti karunan nga rason kag kaputa adu palang dagitay kasapulan nga sagana dagitoy nga kabang ken opisyales iti Commission on Election preparation pa lang natoy iti masugad nga eleksyon. Iti may isang dagitay sagsaganaan ditoy kat iso iti panaka deliver dagitay vote counting machine into no May 5 ditoy Luna La Union kat ilalawag ni Cabanban nga iti agigidanda nga mawarasan ken mapatuludan nakaragiti vote counting machine wano may sa ti pakailuganan na pakikargaan na dagitay vote counting machines para iti talong nga ili pakinabaran iti ili nga Luna La Union iti ili nga Bangar kasamutan iti ili nga Sudipan La Union nakas na kuna tayo nga sangpet ken may patulod dito dagiti nasao nga BCM into no umay nga May 5, 2022 wano aldaw na ito iti Webes gapanan nat iti Biyernes kalisunton iti pannakai patungpal iti final testing and sealing dagito nga vote counting machine. Balaksid iti dito nga sasaganan dagitay opisyales iti PNP dito iling Luna La Union iso nga simdak da itatanggal na numampay holiday kat dagitay pay dadumang kasapulan itinda panangi prepara kadagiti dadumang polling precinct dito iling Luna La Union tapos dakat tawan to iti makita nga problema iti panaka ganwat to wano into no kaldawan iti election ito may May 9 2022 Latini Bombo Daniel Azabal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union. Basta Radyo Bombo.